wedi bod yn blwyddyn eitha gwallgo i fyny wan. Eitha anisgwyl, i fod yn onest. Dan ni wedi cael cyfle anhygoel i fynd i deithio am 6 mis o'r flwyddyn yma sydd wedi bod yn wych. Dwi'n ddechrau Ffrainc, wedyn mynd I Switzerland wedyn, Ie, jyst teithio o gwmpas y top y gogledd, lle fyny lai, Almaen, Denmark, Sweden, jyst lot o lefydd lle oedden ni'n ddim wedi dychmygu, so ni'n cael mynd i fod yn onest. Mis Mai aethon ni i America am fis. Nathon ni wneud taith cyfa o wlad mwy o lai mewn mis. Nathon ni neud cylch cyfa. O'na lot o bobl oedd yn obsessed efo music surf. Nathon nhw allan ni'n gweld ni yna. Oedd yna beth oedden ni'n poeni am bod ni'n mynd i America i chwarae surf. Achos hwnna'n mynd dod o. A swn nhw wedi gallu cymryd o'n hollol anghywir fatha bod ni'n dwyn o a wneud surf. Dyn mor da a beth go iawn. Cychwyn mis Awst, nath yn bobl oedd yn gweithio i y sioe Football Focus cysylltu a deud mwy neu lai bod nhw'n meddwl defnyddio un o ganeuon y Niwl fath o thema newydd am y season football sy'n dod wan. Deudydd nhw fath cyn i sioe gyntaf fynd allan, nath nhw'n gysylltu a deud bod nhw wedi dewis i defnyddio hi. Mae'n eitha odd, i fod yn onest, dwi'n meddwl byddai'n gwylio fo gyda theme tune y Niwl yna fo. Y gol am ychydig fisoedd nesaf yn bendant wedi cyfansoddi a wneud albwm newydd a gobeithio dal cael y cyfle i wneud gigs a mynd allan yn y music. Dyna di y gol, jyst dal i fynd.